Emmerson Mnangagwa ndi president wa Zimbabwe. Asilikali ndi amene anamuthandiza kukhala mtsogoleri. Pofika tsiku la lero ambiri anatsikira kuli chete. Imfa zosadziwika akuti COVID, ngozi and even short illness. 2021 mwachitsanzo nduna zitatu zinamwalira ndi COVID. Minister of Foreign Affairs, Minister of Transport, mkuu wa prison analowa m'manda tsiku limodzi. Kumalawi kuno zinachitikanso. Sadiki Miya ndi Berekanyama anamwalira. Komabe patapita nthawi anthu aku Zimbabwe anayamba kudabwa. Asilikali ambiri anafa mosadziwika ngati kochepa. 2024 mwachitsanzo anamwalamba oposa 20 anamwalira. General Edzai Chimonyo, Brigadier Chaminuka, General Lamek Mutanda, Colonel Andrew Kubaira, Brigadier Shadrack Veza, Colonel Shinga Duwe. Ambiri akuganiza kuti boma likusunga poison amene akugwiritsa ntchito pothanda akuluakulu. Sadiki Miya, Berekanyama, Chikangawa. Mzipatala anthu akungodzifera kusowa mankhwala. Ben Longwe anamunyengera ndi ndalama. Mapeto ake anamponyera poison ndi kumupha. Lazarus Chakwera akumanga anthu mwadadala. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Julius Miti wamangidwa kumpoto. Maprizoni aliko. Koma Jezebelo wamuchotsa usiku kupita ku Lilongwe. Zimenezi ndizodabwitsa. Mukapita mzipatala, mafuta onyamulira odwala, galimoto onyamula maliro kulibe. Koma wina akangodzudzula boma, galimoto ndi mafuta zikupezeka. Boma la Mbuzi atenga 67 biliyoni kumpasa Chakwera. Koma anthu midzimu akufa ndi njala. Masiku apitawa anyamata Zikwanje anayendedwa ku station apasidwa VIP treatment. Alfred Gangata, Patricia Kaliati, Samir Suleiman atamangidwa anawa musero. Koma zigawenga za Zikwanje zinawa mu ofesi. Sana valo nyolo komanso ku khoti sanapite. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Anyamata Zikwanje ndi anyamata chimwendo. Anyamata Zikwanje amandira salale kwa Chakwera ku State House. Madonna anakwiya kwambiri. Anamwa polisi mumange zigawenga zimenezi. Ndi chifukwa chani akukhala ma civil servant. MCP chifukwa cha mantha anamwa polisi kuti aitale zigawenga zimenezi. Koma sana wamange. Lero wina wangulankhula zakukhosi sanakhabe munthu. Amuveka unyolo ku Zuzu ndi kumutumiza ku Lilongwe. Akisi Mwanga, Peter Chimalaya komanso Jezebel asamale kwambiri. Olatamanga Amalawi 20 miliyoni Chakwera kuchoka. Akuluakulu Anabelo akuti system ya mathematics ili bwino. Koma chodabwitsa munthu mmodzi akulembesa kateni. MCP ikugula zovotera. NRB ikupanga ma ID afeki. And moreover, commissioner amene amayikira kumbuyo mathematics dzina lake lasowa. Litasowa choncho waganiza zoyimira DPP ku Sanje Central. Zimenezi ndi zosatheka. Malamulo achisankho sakulola make commissioner kuyimira. Koma iyeyu akuyimira ma primary a DPP.
Kodi afuna chani? Anzake amapanga design ndikupanga concentrate chinthu chimodzi. Koma Francis Katsaira akufuna kukhala player nthawi yomweyo referee. What is that? Akuluakulu, process ya chisankho yasokonekera. Anthu akadandaula akukhapidwa. Ku area 30 Akisi Mwanga, Chimalaya, Jezebel, they think they have more power. Koma dziwe kuti Amalawi ndi mphamvu zochuluka kuposa Chakwera. Mukamakhala ku area 30 muzindikire chinthu chimodzi. 16 September is around the corner. Iwe Chakwera, your days are numbered. Misozi yathu muli pemphero lofuna kuti tidziwe zomwe zinapangitsa kuti kafukufuku oyang'ana ndege imeneyi atenge nthawi. Kama Jekete, Chimwendo, Akisi Mwanga, Jezebel, muzikhala bwino ndi anthu chifukwa nthawi yakutherani. Anyamata Zikwanje, Munlo, Eric Pakamisa, Steve Kadamanja, Malawi is greater than you. Mbuyomu tina ndiwere Sike, Pioneer, amavuta kwambiri. Amakhapa komanso kupha anthu dzuwa likuswa mtengo. 1994 tinasankha democracy. Lero mukukhapa ma civil servant. Mukubisa black box. Kuchikangawa ndege inagwa. Sina yake moto inangogwa bwinobwino. Koma anthu amene kwa amenemo onse kunyenyeka anawanyenya ndani. Chifukwa ngakhale Chakwera mwini wake akunena kuti sakudziwa. Ndeti kufusa we Jezebel amene ananyenya anthu amene aja kwakhapakapa ndi ndani. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Satagate scandal, Butchergate, mabiliyoni akusowa, koma Chakwera amangotuza kuti tikufufuza. Now 2024 pa 10 June ndege inagwa. Anthu 9 ofunikira kwambiri anaphedwa. Koma president angoyankhula mbwerera. Iyayi black box ilipo taisunga. Black box palibe. Iyayi vuto anayoyendesa. This and that. What is that? Pazifukwa zimenezi Lazarus Chakwera akwenda kuchoka. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Ndeti kunena kuti president wa Chitsiru sitikumfuna. Mtsogoleri wa Chibwana sitikumfuna. Lazarus Chakwera ndi wa Chibwana. Lazarus Chakwera ndi wa Chitsiru. Lazarus Chakwera ndi chipinjo akwenda achoke. Chipani cha DPP imwenso ndi komishonala wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino MEC a Francis Katsaira watsutsana ndi zofuna za chipani chake kuti kampani ya Smartmatic isagwire ntchito ina iliyonse yokhudza chisankho cha chaka chamawa. Zipani za DPP, AFORD, UDF komanso UTM zakhala zikunena poyera kuti kampani yomwe bungwe loona za chisankho lasankha kuti liyendetse zakalembera komanso zotsatira ndi yachinyengo. Koma Katsaira ati ili ndi bodza. Iwo analankhula ndi Emmanuel Chibwana. Smartmatic imene anawina kuti atithandize kupeza mashini amene tikugwisa ntchito panopa akhala kupanga zomwezo mayiko ochuluka. Mayiko awiri imene tinawayendera ndi Zambia ndi Kenya. Ku Kenya sinamveko kuti kunali vuto la chisankho chapitachi. Kumeneko chipani chimene chinali chotsutsa chine kusapotedwa ndi boma chinawina. Ku Zambia chimozimozi chipani chimene chinali chotsutsa chinawina. Sinamveko kuti ku Zambia anthu akumenyana chifukwa cha chisankho makumeneko amene ankapanga management kapena kuti amene anapeka equipment yogwisa ntchito anali Smartmatic. Anthu ngati chipani chili ndi ufulu odandaula china chilichonse.
sizithandiza kuti foti neyo anandisankha a DPP ndi kuti a DPP asadandaule, sizikutero. Ali ndi ufulu odandaula ndi akadandaula. Ineyo ngati mmodzi wa commissioners ndi commission yonse tena okhala pansi kuunika madandaulo nkuwayankha. Zimenezo zachitika. Tatulusa press statement yonena ndondomeko kumene tinautsatira kuti tipeze smartmatic. Mwinaso bwezo tumanena kuti ma commissioners yonso adzipitaso nawonso. Mwina tikamanena kuti antali manja achoke, azichoka pamodzi ndi ma commissioner omwewo. Kaya nda DPP achokere limodzi. So this nonsense must stop. This nonsense must stop. We cannot have a commissioner for MEC going out in the public and defending this mathematics. Even whether that commissioner was nominated by the Democratic Progressive Party. And I can say without contradiction that the party is not amused with this commission. Tinene chilungamo chipani si usangatsidwa ndi commissioner amene. Ndemo kamati funso nokuti a commissioner ana ali kumeneko amene osiyatu yayi. Amene onde kuti ndi MCP. Chifukwa amene akufuna kuti chisankho chimenechi chionongeke, akufuna kuti chionongeke kuti chikomere mali Congress Party. Wofuna kuti chipani chimenechi chisankho chimenechi chikomere zipani zonse sanga mankhuli ngati maya mankhulira muja. Ndiye amene we are disowning him. If we are disowning from the DPP, and I can say this without any contradiction. We are disowning those words. What he said is his own words. As the commissioner maybe amutumanda antali manja omwewo kuti aziyankhula zimenezo, koma ife as a party, as DPP, we stand by what we are saying. We do not want smartmatic. Thank you very much.